Di hadapan saya, Siti sedang ditarik rambutnya dan digoncang dengan kuat oleh anak perempuan saya, dan saya, tanpa sadar, telah menampar pipi anak perempuan yang saya tatang bagai minyak yang penuh selama 40 tahun. Di penghujung kekacauan ini, saya telah menghalau anak saya sendiri keluar dari rumah. Selama 65 tahun hidup, saya tidak pernah meninggikan suara apatah lagi menyakiti sesiapa. Saya hidup dengan penuh berhati-hati, sampaikan terpijak batu kecil di jalanan pun saya risau. Namun, situasi yang tidak masuk akal ini telah membuatkan saya mengangkat tangan terhadap satu-satunya anak saya. Adakah apa yang saya lakukan ini betul? Semua kejadian yang sukar dipercayai ini bermula 6 bulan yang lalu, pada hari saya bertemu dengan seorang wanita yang hadir umpama seberkas cahaya ketika saya sedang bergelut dengan kesunyian yang teramat sangat. Salam sejahtera. Nama saya Ahmad, tahun ini saya berumur 65 tahun. 5 tahun yang lalu, selepas istri yang menemani saya selama 40 tahun meninggal dunia akibat penyakit kronik, masa bagi saya seakan-akan terhenti seperti jam antik tua yang sudah rosak. Anak perempuan saya, Maya, sudah berkahwin dan mempunyai kehidupannya sendiri. Dia sibuk menguruskan keluarganya sehingga tidak punya masa untuk meluangkan perhatian kepada bapaknya yang semakin tua. Pada bulan-bulan terawal, saya sangka saya akan baik-baik sahaja. Namun, seiring berjalannya waktu, kesunyian mulai menjalar dan menakluki setiap sudut hidup saya, seperti kulat yang gelap dan lembab. Setiap hari, tepat jam 5 pagi, mata saya pasti akan terbuka. Semasa istri saya masih hidup, ada kehangatan di sebelah saya dengan dengkuran halusnya yang mendamaikan. Tetapi kini, apabila saya menghulurkan tangan, hanya kedinginan yang menyapa. Kedinginan itu seolah-olah meramalkan bagi hidup saya, membuatkan jantung saya seakan jatuh berdegup kencang setiap kali memulakan hari. Apabila saya ke ruang tamu dan membuka TV, orang-orang di skrin ketawa dan bergembira, tetapi tiada secalit senyuman pun di bibir saya. Duduk termenung di sofa melihat masa berlalu, kesunyian di dalam rumah yang kosong ini benar-benar memekakkan telinga saya. Apabila saya membuka peti sejuk, saya melihat bekas-bekas berisi sambal dan acar yang pernah dibuat oleh arwah istri saya. Apabila saya menjadikannya lauk untuk makan bersendirian, bunyi sudu dan pinggan yang berlaga kedengaran sangat kuat bergema. Bunyi itu membuatkan saya berasa terlalu sunyi, sehingga kan banyak hari saya meletakkan sudu sebelum sempat menghabiskan separuh makanan. Saya takut dengan kedatangan malam. Apabila saya melihat cahaya terang dari rumah jiran-jiran di luar tingkap yang gelap, dada saya terasa sebak memikirkan keluarga mereka pasti sedang berkumpul dan bersembang dengan gembira. Saya sering membiarkan lampu ruang tamu terpasang terang, dan membiarkan bunyi TV sebagai musik latar, lalu tertidur dalam keadaan meringkuk di atas sofa. Tidur berseorangan di atas katil yang luas membuatkan kekosongan itu terasa terlalu berat untuk ditanggung. Sebulan atau 2 bulan sekali Maya akan datang melawat membawa cucu saya. Waktu itulah satu-satunya saat saya berasa benar-benar hidup. Tetapi selepas dia pulang, kesunyian yang datang menghempap saya terasa berkali ganda lebih berat daripada sebelumnya. Ayah, jaga makan minum ya, nanti Maya datang lagi. Memandang pintu rumah yang ditutup selepas kata-kata itu diucapkan, saya akan berdiri lama di situ, berasa seperti ditinggalkan keseorangan di dunia ini. Saya tidak mau menjadi beban kepadanya. Jadi saya selalu berkata, ayah tak apa-apa, ayah sehat. Tetapi hakikatnya, setiap hari saya menahan rasa rindu dan keinginan untuk meneleponnya hanya untuk mendengar suaranya. Pada suatu hari ketika saya hanya bernafas tanpa sebarang harapan dan jangkaan, satu-satunya kawan baik saya Razak menelepon. Ahmad, kau nih boleh mati kalau macam nih. Pergilah belajar sesuatu. Kat pusat community taman kita ada buka kelas pertukangan kayu untuk warga emas. Jomlah pergi tengok. Pada mulanya saya menolak mentah-mentah. Umur macam nih nak buat apa lagi? Duduk diam-diam di rumah sajalah, saya beralasan. Tetapi Razak sangat berkeras. Hei kawan, bila kau pegang kayu dan buat sesuatu, pikiran yang bukan-bukan tuh akan hilang. Aku udah daftarkan nama kau.
esok kau mesti datang. Keesokan harinya, karena tidak tahan didesak, saya melangkah dengan berat hati ke pusat community. Apabila saya membuka pintu kelas pertukangan kayu, bau habu kayu menyapa hidung, berserta pemandangan belasan warga emas yang sedang terkial-kial coba membuat sesuatu. Saya mengambil tempat duduk di penjuru dengan rasa kekok, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Tiba-tiba, "Oh, Pakcik baru pertama kali datang ya? Boleh saya bantu?" Apabila saya mengangkat muka, seorang wanita dengan senyuman ceria berdiri di hadapan saya. Walaupun umurnya kelihatan sudah melepasi usia 60-an, matanya yang jernih dan riaknya yang segar seolah-olah tidak dimamah usia. Dialah Siti. Suaranya sangat hangat, seperti sinar mentari di pagi hari. Pada saat itu, saya dapat merasakan satu debaran kecil di dalam masa saya yang telah lama terhenti. Dia memegang tangan saya yang kekok dengan lembut, mengajar saya cara menggunakan ketam kayu. Merasakan kehangatan dari ujung jarinya yang bersentuhan, wajah saya merona merah tanpa disedari. Ini adalah sentuhan hangat pertama daripada seorang wanita selain arwah istri saya dalam masa 5 tahun. Sepanjang perjalanan pulang ke rumah hari itu, pikiran saya dipenuhi dengan senyuman dan suaranya. Dan buat pertama kali dalam 5 tahun, saya menantikan hari esok, satu warna kecil, tetapi sangat jelas, mula mewarnai kehidupan saya yang kelabu. Jika Anda menyukai kisah ini, teruskan mengikuti kisah hidup kedua saya yang akan datang. Langgan, suka, dan tetapkan lonceng notifikasi sangat memberi semangat kepada saya. Kelas pertukangan kayu yang bermula itu seolah-olah seperti sapuan warna air yang meresap ke dalam rutin harian saya yang pudar. Kelas yang diadakan 2 kali seminggu, pada pagi Selasa dan Kamis itu, menjadi sesuatu yang saya tunggu-tunggu tanpa saya sadari. Selepas 5 tahun, saya akhirnya menemui semula emosi yang dipanggil menunggu. Setiap kali saya melangkah masuk ke kelas, mata saya secara otomatis mencari Siti. Dia selalu duduk di tepi tingkap, dan melihatnya fokus membuat sesuatu di bawah sinaran matahari pagi sungguh indah ibarat sebuah lukisan. Saya tidak mempunyai bakat dalam pertukangan kayu. Tangan saya yang hanya memegang sebatang pen sepanjang hidup, terlalu kekok dan kaku untuk mengendalikan kayu. Potongan gergaji saya sangat bengek, dan gosokan kertas pasir saya tidak mampu melicinkan permukaan yang kasar walau sekuat manapun saya mencoba. Walaupun tenaga pengajar memberi penerangan, ia hanya masuk telinga kanan dan keluar telinga kiri. Tangan saya tetap tidak menurut arahan. Satu-satunya orang yang menyelamatkan saya ialah Siti. Dia selalu menghampiri saya dan menegur dengan lembut. "Encik Ahmad, bukan macam tu caranya. Kalau tekan terlalu kuat, kayu ini akan rosak." Pernah sekali saya sedang membuat bekas pensel kecil, tetapi saya tersilap memotong kepingan kayu tersebut sehingga saya berasa sangat kecewa. Saya terduduk di kerusi dengan perasaan putus asa, menyangka semuanya sudah hancur. Siti menjenguk ke meja kerja saya dan berkata, "Wah, ini pun ada keunikannya tersendiri." "Unik apa pula?" "Sangat sebelah nih," kata saya dengan ketawa kekok. Dia mengambil kepingan kayu yang tersilap potong itu dari tangan saya dan coba mencantumkannya dari pelbagai sudut. "Tengok nih, kalau kita asah sikit bahagian nih dan cantumkan macam nih, ia nampak macam karya seni reka bentuk yang menonjolkan kecantikan asimetri. Ketidaksempurnaan ini yang menjadikannya lebih istimewa." Kata-katanya itu membuatkan kepingan kayu yang saya anggap produk gagal, tiba-tiba kelihatan seperti sesuatu yang istimewa. Dia memang seorang yang sebegitu. Seseorang yang memandang kesilapan orang lain dengan pandangan yang hangat, lantas memberikan makna yang baharu. Selepas kelas tamat, kami sering minum kopi di kafe kecil tingkat bawah bangunan pusat community itu. Pada mulanya, Razak turut serta bersama kami bertiga, tetapi Razak yang cepat menangkap situasi perlahan-lahan mula memberi ruang kepada kami berdua. Dalam ruang yang sedikit janggal dengan hanya kami berdua, kami bersembang tentang banyak perkara yang mengherankan. Dia memberitahu saya bahwa suaminya telah meninggal dunia 10 tahun lalu, dan sejak itu dia menguruskan sebuah kedai nursery bunga secara kecil-kecilan. Pada mulanya,
Saya rasa seperti langit runtuh, katanya. Bukan hanya karena ketiadaan suami, tetapi realiti bahwa tiada lagi sesiapa di dunia ini yang sudi mendengar cerita saya. Itu yang lebih menakutkan. Saya mengangguk paham karena saya turut merasai perkara yang sama. Selepas istri saya pergi, semua cerita saya hilang destinasinya, hanya berlegar-legar di dalam diri saya, sebelum hilang begitu sahaja. Saya paling susah bila waktu malam, saya memulakan bicara dengan berhati-hati. Bila saya makan seorang diri dan duduk di ruang tamu yang bergelap, saya rasa macam sayalah satu-satunya manusia yang ditinggalkan di dunia ini. Mendengar kata-kata saya, Siti memandang tepat ke mata saya tanpa sepatah kata. Dalam renungannya, terpancar pemahaman dan simpati yang mendalam, seolah-olah dia berkata, "Saya paham perasaan itu. Sebab itulah saya tanam bunga," katanya. Walaupun tumbuhan tak boleh bercakap, tapi kalau kita siram air dan berinya cahaya matahari, ia akan mengeluarkan daun dan mekar bunganya. Saya rasa, bergantung pada kekuatan hidup yang kecil, itulah yang membuatkan saya bertahan dari hari ke hari. Semakin kerap saya berbual dengannya, semakin saya rasakan tembok kesunyian yang beku dalam diri, saya perlahan-lahan mencair. Dia tidak pernah menyelongkar luka saya secara sembrono atau memberi kata-kata pujukan yang dangkal. Dia hanya berkongsi ceritanya dengan tenang, seakan-akan menyelimuti kesakitan saya secara diam-diam. Seolah-olah dia ingin memberitahu, bukan awak seorang saja yang sakit, saya juga sakit. Sejak hari itu, nomor teleponnya tersimpan di dalam telepon saya. Walaupun pada hari tiada kelas kami kadang-kadang bertukar mesej bertanya kabar. Cuaca hari ini cantik, sesuai untuk bersiar-siar. Dah makan tengah hari? Jangan sampai berlapar. Walaupun hanya mesej biasa, bagi saya ia memberi kekuatan yang lebih besar daripada ayat-ayat puitis yang indah. Mengetahui ada seseorang yang memikirkan saya fakta itu sahaja sudah cukup untuk memberi saya tenaga menghadapi hari tersebut. Pada suatu hari Kamis, selepas pulang dari kelas, saya diselubungi rasa teruja yang tidak dapat digambarkan sepanjang petang. Wajah senyumannya hari itu benar-benar tidak mau hilang dari ingatan. Apabila tiba waktu malam dan saya sedang makan bersendirian, tiba-tiba terlintas di pikiran saya bahwa mungkin pada saat ini, dia juga sedang makan malam bersendirian. Tidakkah dia berasa sunyi? Apa lauk yang dia makan malam ini? Tanpa sadar, saya mulai ingin tahu tentang rutin hariannya. Lantas, saya mencapai telepon dan menghantar mesej kepadanya. "Awak dah makan malam?" Sejurus selepas mesej dihantar, saya tersentak. Adakah tindakan saya ini kelihatan terlalu ketara? Tetapi beberapa menit kemudian balasannya masuk, "Belum. Saya baru nak tutup kedai bunga dan balik rumah." "Encik Ahmad pula macam mana?" Sambil merasakan degupan jantung yang kencang, saya cepat-cepat membalas, "Kalau awak tak keberatan, sudilah kita makan malam sama-sama." Saya rasa, itulah detik paling berani dalam hidup saya. Menunggu balasannya beberapa menit terasa seperti berjam-jam lamanya. Dan apabila mesejnya masuk berbunyi, "Boleh. Nak makan di mana?" Saya dengan tidak semena-mena bangun dari sofa dan mengepal penumbuk ke udara. Persis seperti jenderal yang baru memenangi peperangan. Kami berjumpa di sebuah kedai makan masakan Melayu di kawasan kejiranan kami. Sepanjang kami duduk berhadapan untuk makan, saya tidak berani menatap wajahnya dengan betul. Namun hakikat bahwa kami berkongsi hidangan bersama sudah cukup untuk membuatkan hati saya berasa penuh. Ini adalah kali pertama dalam 5 tahun, saya duduk berhadapan dengan seseorang di meja makan, dan menikmati hidangan panas bersama. Malam itu, saya menghabiskan 2 pinggan nasi licin. Dalam perjalanan menemaninya pulang ke rumah, di bawah cahaya lampu jalan, melihat bayang-bayang kami berdua berjalan beriringan, saya berpikir, kalau dengan orang ini, mungkin sisa hidup saya akan lebih bermakna. Sebaik sahaja terfikir begitu, jantung saya yang selama ini mati, mula berdegup kencang semula. Bercakap tentang cinta di usia senja mungkin memerlukan lebih banyak keberanian berbanding ketika muda. Karena kami sudah merasai pahitnya perpisahan, dan sudah menutup pintu hati akibat luka kehidupan,
Untuk kembali membuka hati kepada seseorang adalah satu perkara yang menakutkan. Walaupun begitu, kehangatan kecil yang ditemui di hujung kesunyian ini mampu memberikan kekuatan untuk mengatasi segala ketakutan tersebut. Pada malam itu, saya melihat kehangatan itu dalam diri Siti. Pulang ke rumah pada malam itu, saya tidak dapat melelapkan mata. Merenung senyumannya yang seolah-olah terbayang di sailing, saya sadar saya perlu membuat keputusan besar. Adakah saya harus terus kekal sebagai kawan rapatnya? Atau patutkah saya mempertaruhkan baki hidup saya dan melangkah setapak lagi ke hadapan? Namun, pada masa itu, saya langsung tidak membayangkan bahwa keputusan tersebut akhirnya akan menjadikan saya seorang bapak yang menampar pipi anak perempuannya, manakala istri saya pula ditarik rambutnya oleh anak tersebut. Selepas hari kami makan malam bersama itu, hubungan saya dan Siti menjadi rapat dengan sangat cepat. Berjumpa 2 kali seminggu di kelas kayu terasa tidak cukup. Kami mula berjanji temu walaupun pada hari tiada kelas. Kami bersiar-siar di taman rekreasi berdekatan, menonton film baharu di pawagam, dan kadang-kadang saya memandu keluar dari bandar untuk mengambil angin. Masa yang diluangkan bersamanya sentiasa hangat dan selesa, seolah-olah kami telah mengenali antara satu sama lain sejak sekian lama. Walaupun kami hanya berdiam diri, tidak terasa janggal, dan melalui pandangan mata saja kami boleh memahami isi hati masing-masing. Setiap kali saya berjumpa dengan Siti, saya akan menemui sisi baharunya. Apabila menguruskan bunga, dia adalah pakar yang sangat serius dan berdedikasi, tetapi apabila terjumpa rumput liar yang kecil di tepi jalan, dia boleh melompat gembira persis gadis remaja yang polos. Kadangkala dia menjadi teman yang sangat memahami beratnya hidup dan kesunyian yang saya alami. Dan pada masa lain, apabila tersalah jalan semasa memandu, dia akan panik dan bergantung harap pada saya, berubah menjadi seorang wanita yang sangat komel. Sikapnya yang pelbagai itulah yang lebih menawan hati saya. Kehidupan saya terbahagi dengan jelas kepada 2 fasa, sebelum dan selepas mengenalinya. Tiada lagi saya terjaga awal pagi karena kesejukan yang menggigit, tiada lagi air mata menitis saat makan bersendirian. Apabila saya mencelikan mata, saya akan tersenyum memikirkan message ucapan selamat pagi yang mau dihantar kepadanya, dan pada waktu malam saya boleh tidur lena sambil mengimbau kembali perbualan kami. Selepas lebih kurang sebulan, pada suatu petang kami pergi mendaki sebuah bukit rekreasi yang terkenal dengan pemandangan indahnya. Di puncak bukit, melihat panorama yang terbentang luas tiba-tiba terlintas di pikiran saya. Tahun depan, dan tahun-tahun seterusnya, saya mau melihat pemandangan indah ini bersamanya. Pada saat itu, azam saya sudah bulat. Dalam perjalanan turun, saya coba menenangkan debaran di dada dan dengan berhati-hati bersuara Siti. Ya, Abang Ahmad, dia menoleh dengan senyuman cerah. Melihat senyuman itu, tekak saya tiba-tiba tersekat. Ada benda saya nak cakap. Kami singgah di sebuah warung kopi kecil di kaki bukit. Dengan secawan teh halia panas di hadapan, saya ragu-ragu agak lama. Saya takut jika saya meluahkan perkara ini, dia mungkin akan berasa terbeban lalu menjauhkan diri dari saya. Tetapi saya tidak boleh lagi menyembunyikan perasaan saya. Siti. Sebulan yang lalu. Untuk pertama kali dalam 5 tahun, saya rasa diri saya hidup semula. Selepas berjumpa dengan Siti, masa saya yang terhenti kini mula berjalan kembali. Suara saya sedikit menggeletar. Siti merenung saya tanpa berkata apa-apa. Saya tahu ini satu permintaan yang tak tahu malu. Tapi saya mau habiskan sisa hidup saya dengan Siti. Sudikah Siti berkawin dengan saya? Setelah meluahkan kata-kata itu, jantung saya berdegup kencang, seolah-olah mau pecah. Segala bunyi di warung itu seakan hilang. Yang tinggal hanyalah degupan jantung saya dan helaan nafas Siti. Matanya membulat karena terkejut. Untuk tempo yang agak lama dia langsung tidak bersuara. Kesunyian seketika itu terasa bagai keabadian buat saya. Tapak tangan saya mula basah karena bimbang lamaran saya ditolak. Tiba-tiba, setitis air mata mengalir turun dari kelopak matanya. Dia mempamerkan senyuman yang paling indah di dunia dan mengangguk. Ya,
Abang Ahmad, saya pun nak macam tuh. Mendengar jawabannya, saya rasa seperti saya memiliki seluruh dunia. Kami berpegangan tangan erat di situ, menangis dan ketawa untuk beberapa ketika. Hari itu terukir sebagai hari yang paling membahagiakan dalam hidup saya. Kami tidak tergesa-gesa tentang perkawinan ini. Kami pikir majelis yang gah tidak penting. Apa yang penting adalah kami saling mengetahui isi hati masing-masing. Kami memutuskan untuk memaklumkan kepada anak-anak kami dan sekadar mengadakan kenduri doa selamat secara kecil-kecilan. Dengan hati yang berdebar, saya menelepon anak perempuan saya, Maya. Maya, ayah nih. Ya ayah, kenapa? Suaranya kedengaran dingin seperti biasa. Ayah ada benda nak bincang. Hujung minggu nih boleh kita jumpa sekejap? Pasal apa tuh? Maya sibuklah. Bincang dalam telepon sajalah. Saya terdiam sejenak menarik nafas panjang dan berkata, ayah nak kawin lagi. Di ujung talian ada satu keheningan yang sangat sejuk dan panjang. Suasana sunyi terlalu lama sehingga saya ingat panggilan sudah terputus. Beberapa saat kemudian, suara anak saya kedengaran seperti ais yang membelah telinga. Ayah biar betul. Baru dia meninggal berapa tahun? Maya, dia. Siapa perempuan tuh? Dia pisau cukur yang akan duit ayah kan? Dia mesti mengurat ayah sebab naruma dengan duit pencan ayah. Suara tajam Maya menikam gegendang telinga saya. Dia bukan macam tuh. Kalau Maya jumpa dia, Maya akan tahu dia orang yang baik. Saya coba memberi penjelasan, tetapi dia langsung tidak mau mendengarnya. Saya takkan benarkan. Ayah tolonglah sedar sikit. Maya menengking saya sebelum memutuskan talian. Bunyi tut di telepon berlegar-legar di telinga saya. Saya berdiri kaku dengan telepon di tangan. Di sebalik impian masa depan bahagia bersama Siti, suara dingin anak saya membayangi dengan bayang yang hitam. Kebahagiaan kedua saya yang sukar dicari kini berdepan dengan halangan terbesar dari satu-satunya anak yang paling saya sayangi, biarpun ia belum bermula. Mampukah saya mengatasi halangan ini? Pada waktu itu saya tidak menyadari bahwa ini hanyalah satu permulaan kepada taufan besar yang bakal melanda. Walaupun ditentang sekeras-kerasnya oleh Maya, saya dan Siti melangsungkan majelis akad nikah kami seperti yang dirancang. Hanya kawan saya Razak, adik perempuan Siti bersama suaminya, dan beberapa rakan terdekat diundang ke sebuah restoran kecil untuk kenduri ringkas. Maya tidak muncul langsung di majelis itu. Saya memandang kerusi yang kosong dan terasa pedih di hati, tetapi saya coba mengetepikannya. Saya berharap suatu hari nanti Maya akan paham hati ayah dia. Malam itu kami menghias rumah sewa Flat City sebagai tempat tinggal baru kami. Walaupun rumah ini lebih kecil dan lebih lama dari rumah saya sebelum ini, tetapi setiap sudut yang disentuh oleh tangannya terasa amat selesa. Pasu-pasu pokok di ruang tamu dan bingkai-bingkai gambar kecil memberikan nafas segar dalam rumah ini. Abang, penat ke? Panggilannya abang itu membuatkan saya sedikit segan, tapi dalam masa sama dada saya berbunga gembira. Tak penat langsung. Bila ada sayang dengan abang, buat apa narasa penat? Kami berdua ketawa seperti budak-budak, janggal dan malu. Tetapi pada masa yang sama, rasa seperti telah mendapat seluruh dunia. Malam itu, kami sah menjadi suami istri. Merasai malam pertama di pertengahan usia 60, memberi makna yang berbeza sama sekali berbanding ketika kami muda. Ini bukan semata-mata soal hubungan intim, tetapi ia adalah satu proses penyembuhan yang memeluk parut serta kesunyian masing-masing. Melalui dirinya, saya menemui kembali kejantanan yang saya lupakan sejak 5 tahun lalu, dan melalui saya, dia kembali menjadi seorang wanita yang dicintai. Tetapi pada saat itulah, saya melalui satu pengalaman yang tidak pernah saya jangkakan seumur hidup saya. Istri saya rupanya jauh lebih hangat berbanding apa yang saya sangkakan. Berlawanan dengan penampilan luarnya yang sopan dan tenang, apabila menerjemahkan cintanya, dia lebih jujur dan agresif daripada orang muda. Pada mulanya, saya terkejut melihat sisi tersebut, tetapi perlahan-lahan saya turut hanyut dalam gelora asmaranya. Kami menghabiskan malam itu tanpa sadar waktu berlalu.
saling mendamba seolah-olah empangan emosi yang sudah lama tersekat, kini pecah berderai. Selepas berjaga sepanjang malam, saya rebah ke atas katil dalam keadaan kehabisan tenaga dan terus tertidur. Keesokan paginya, apabila saya mencelikan mata, satu pemandangan yang tidak masuk akal berada di depan mata. Diterangi cahaya mentari pagi, istri saya yang sudah siap berpakaian kemas sedang menindih badan saya sambil tersenyum manis memandang ke bawah. "Abang dah bangun?" Apabila saya bertanya dengan suara yang mamai, dia mencium bibir saya dengan pantas dan berbisik, "Selamat pagi, Abang. Boleh kita buat lagi sekali?" Saya seolah tidak percaya dengan telinga saya. Malam tadi kami pasti telah melakukan hubungan itu beberapa kali. Kalau tak silap, sekurang-kurangnya 3 atau 4 pusingan. Sepanjang 65 tahun hidup saya, ini adalah pengalaman yang pertama. Tapi, sebaik sahaja bangun tidur, dia mahukannya lagi. Bukan ke malam tadi kita dah. Saya tergagap-gagap, tetapi istri saya meletakkan tangannya di atas dada saya dengan senyuman nakal. "Malam tadi itu cerita malam tadi, pagi ini cerita lain pula. Saya rasa lapar lagi dengan abang." Keberanian dan kelantangannya itu membuatkan saya panik, tetapi dalam masa sama, keyakinan kelakian saya yang terpendam terasa membuak-buak naik. Akhirnya, saya tidak dapat menahan godaannya, dan kami melalui detik keintiman sekali lagi sejak awal pagi. Selepas hari itu, kehidupan berbulan madu kami berjalan dalam arah yang sangat berbeza dari sangkaan saya. Saya terkejut setiap hari dengan tenaga istri yang seperti tiada berpenghujung. Bangun pagi, dia mahukannya. Lepas makan tengah hari berehat sekejap, atau ketika menonton TV pada waktu malam dia akan meminta tanpa mengira waktu dan tempat. Purata 3 kali sehari, malah kadang-kadang mencapai 4 ke 5 kali. Beberapa hari terawal, saya gembira. Fakta bahwa dia sangat menginginkan saya memberi keyakinan kepada saya sebagai lelaki. Rasa seperti tenaga 5 tahun saya yang hilang kini kembali. Namun masuk minggu pertama, minggu kedua, saya semakin hari semakin keletihan. Badan saya yang selama ini hidup santai selepas bersara sudah tidak mampu menampung ledakan cintanya. Sukar untuk saya bangun pagi, malah waktu siang saya sering tertidur dalam keadaan duduk. Wajah saya semakin cengkung dan lingkar gelap di bawah mata semakin ketara. Apabila saya berjumpa kawan saya, Razak, dia terkejut besar melihat keadaan saya. "Hei Ahmad, kau sakit ke? Apa hal muka kau jadi separuh macam ni?" Saya tak sampai hati untuk memberitahu kebenaran. Jadi saya berdalih, "Alah, kan baru kahwin, penat sikit lah." Razak terus menepuk bahu saya sambil tersenyum miang. "Wah, budak nih seronok sakan kau ya. Tapi beringat sikit kesehatan badan. Umur macam kita nih kalau main redah aja boleh jalan. Mati. Tahu tak?" Gurauan bercampur nasihat kawan saya tuh tidak kedengaran seperti satu lawak semata-mata. Saya benar-benar mula berpikir, entah-entah boleh membahayakan nyawa saya. Tetapi, saya tak sampai hati nak beritahu istri bahwa saya penat. Apabila melihat sinar matanya yang menagih kasih sayang, saya langsung tak boleh nak tolak. Saya tak mau menghampakan dia. Saya mau menjaga senyuman bahagia di wajahnya. Oleh itu, saya mula mengambil makanan tambahan dan tongkat ali secara senyap-senyap setiap malam untuk memenuhi permintaannya. Bulan madu kami yang bagai puting beliung ini terus berjalan. Dan saya sama sekali tidak menyadari bahwa kebahagiaan yang rapuh ini sedang diperhatikan oleh mata helang anak perempuan saya, Maya. Sebulan telah berlalu selepas kami berkahwin. Saya masih lagi berada di situasi berjalan di atas tali, mengimbangi antara cinta istri yang mendalam dengan kelemahan tenaga saya. Setiap pagi apabila saya berdiri di depan cermin, kelihatan susutnya badan saya secara drastik. Pipi saya semakin kempis, mata cengkung, malah cara jalan pun seakan tidak bermaya. Meskipun begitu, saya bahagia. Karena semua saat bersama istri adalah kegembiraan buat saya. Walau bagaimanapun, jauh di sudut hati, timbul rasa bimbang. Bolehkah bertahan begini? Tiba-tiba pada suatu petang hujung minggu, sedang saya dan istri duduk di sofa memakan buah-buahan,
Kami terdengar bunyi kata laluan kunci pintu rumah dimasukkan dari luar tanpa amaran. Maya tiba-tiba muncul. Dia tidak pernah menghubungi saya sejak hari perkawinan, dan kini dia datang merempuh masuk rumah dengan wajah ketat umpama anggota polis yang melakukan serbuan mengejut. Ayah sehat? Suaranya dingin, dan matanya langsung melepasi saya untuk mencerlung ke arah istri yang duduk di sebelah. Pandangan itu syarat dengan amaran dan permusuhan. Istri saya yang panik pada mulanya cepat-cepat berdiri dengan senyuman ceria. Oh, Maya dah sampai ya? Kenapa tak beritahu nak datang? Boleh Makcik masakkan apa-apa sedap sikit. Meskipun istri saya menyambut dengan mesra, Maya menjawab dengan kasar. Dahlah tuh, saya datang rumah saya sendiri pun nak kena bagi notis kah? Kenyataan itu membuatkan udara di ruang tamu tiba-tiba membeku. Rumah saya bermaksud di matanya tempat ini masih rumah bapaknya dan istri saya hanyalah orang asing. Saya coba untuk meredakan keadaan. Bukan macam tuh Maya. Kalau beritahu awal-awal, maka kau nih boleh buat persiapan. Saya bercakap dengan suara yang riang sambil menyuakan sepiring buah epal. Meh, duduk sini. Makan epal nih, manis sangat. Tetapi Maya tidak duduk. Dia hanya berpeluk tubuh sambil memandang saya dan istri silih berganti. Renungannya menakutkan sehingga bulu roma saya meremang. Ayah, anak saya memanggil. Kenapa dengan muka ayah nih? Ayah sakit ke? Tak delah, tak sakit. Cuma kebelakangan nih ayah susah sikit nak tidur. Saya terpaksa berbohong. Kalau saya beritahu perkara sebenar, seolah-olah menuang minyak ke dalam api. Tetapi Maya tidak percaya. Dia merenung tajam istri saya sambil menyindir. Mestilah susah tidur. Bukannya ayah boleh tidur lena malam-malam. Maksud tersirat dari kata-kata itu membuatkan wajah istri saya berubah menjadi pucat lesi. Api kemarahan saya naik ke kepala. Maya, jaga sikit mulut kau tuh. Adab ke tuh. Apabila saya meninggikan suara, Maya membalas dengan lebih keras. Saya cakap benda betul. Ayah tengoklah cermin. Ayah nampak 10 tahun lebih tua dari sebulan lepas. Ayah tak sedar ke perempuan tuh hisap tenaga ayah. Hisap tenaga? Apa yang kau mengarut nih? Saya terlalu terkejut hingga terkeluh. Tidak pernah terfikir ayat serendah dan menghina itu akan keluar dari mulut anak perempuan saya. Istri saya tertunduk dan bahunya terketar-ketar. Melihatnya begitu membuatkan hati saya luluh. Maya, apa yang Makcik buat salah sampai cakap macam nih? Istri saya bersuara terketar-ketar. Tetapi Maya memintas dengan kejam. Salah? Makcik dah jadikan ayah saya yang sehat nih macam mayat hidup. Jujurlah Makcik. Makcik mendekati ayah sebab harta kan? Nak kau pencen dan rumah dia kalau dia mati nanti kan? Maya. Istri saya tiba-tiba berdiri. Air matanya sudah bertakung. Nampak ke saya nih orang macam tuh. Saya ikhlas sayangkan ayah awak. Tolonglah jangan buat kelakar. Ikhlas dari orang macam Makcik, saya tak akan percaya. Di celah jeritan kedua-dua wanita ini saya terpinga-pinga. Kaku duduk tidak berdaya. Dua insan yang saya cintai di depan mata saya sedang melempar kata-kata berbisa melukakan satu sama lain. Rasa bersalah menghantui saya karena semua ini berlaku disebabkan saya. Akhirnya saya meletup. Cukup kedua-duanya berhenti. Jeritan saya menghentikan mereka buat seketika. Saya menjerit memarahi anak saya. Maya, minta maaf dengan makau sekarang. Kenapa pula? Saya cuma cakap kebenaran. Kebenaran apa yang kau tahu untuk cakap sembarangan? Dia sekarang makau. Kau tak boleh layan dia macam nih. Tetapi anak saya keras kepala. Saya tak pernah terima orang macam ini sebagai mak. Ayah, tolonglah kembali ke pangkal jalan. Nanti ayah boleh mati. Selepas melemparkan kata-kata itu, dia membuka pintu dengan kasar dan keluar. Bunyi hentakan pintu bergema, seolah-olah menghempap dada saya. Yang tinggal di ruang tamu hanyalah saya dan istri. Istri saya melorot jatuh ke sofa dan menangis tanpa suara. Saya menghampirinya, tidak mampu mengungkap apa-apa, sekadar memeluk bahunya dengan tangan yang terketar-ketar. Rumah yang sepatutnya penuh bahagia buat pengantin baru ini, kini dilitupi bayang gelap kemalangan buat pertama kalinya. Sebuah keluarga, kadangkala menjadi tempat kita berlindung,
Namun ada kalanya, ia bertukar menjadi belati, paling tajam yang menikam dada satu sama lain. Apatah lagi apabila wujud individu baru, ikatan lama mungkin retak dan konflik tak diduga meletus. Hari itu, saya berhadapan penyaksaan pedih terhimpit antara anak yang dikasihi dengan istri tercinta. Dan ketika itu, saya tidak menyadari, itu barulah permulaan ke arah tragedi yang lebih besar. Sejak hari itu rumah kami sunyi tanpa ketawa. Istri saya banyak mendiamkan diri, dan pada waktu malam dia tidak lagi meminta haknya kepada saya. Ibarat merasakan dirinya telah berbuat dosa, dia sentiasa mengelak pandangan saya dan bergerak senyap seperti bayang-bayang. Melihat keadaannya, perasaan putus asa saya jauh lebih besar berbanding marah terhadap anak saya. Bolehkah saya mempertahankan kebahagiaan ini? Selepas kunjungan Maya, rumah ini seperti padang jarak padang tekukur yang ranap dilanda ribut. Istri saya berubah menjadi orang lain sepenuhnya. Sisi ceria dan manjanya hilang tanpa kesan, digantikan dengan rasa kemurungan serta dihimpit dosa. Dia tidak lagi memulakan bicara, dan jika tidur, dia sentiasa membelakangkan saya. Intimasi asmara yang dimahukannya dulu hilang terus. Beberapa hari terawal, saya sendiri dalam dilema, keliru antara marah kepada Maya dan rasa bersalah kepada istri. Mungkin bila masa berlalu, semua akan oke, itulah sangkaan dangkal saya. Tetapi sebulan sudah berlalu dan keadaan tidak membaik. Malah, istri saya ibarat makin terjerumus ke dalam paya gelap. Makan minumnya berkurang teruk, dan waktu malam dia kerap meronta-ronta tidak boleh tidur. Jika saya bertanya, "Awak oke?" Jom bincang, dia hanya akan tersenyum hambar membalas, "Oke bang, tak ada apalah." Senyuman itu makin menghancurkan hati saya. Saya tidak boleh membiarkan keadaan berlarutan. Punca segala masalah ini adalah anak saya, Maya. Saya perlu berjumpa dan berhadapan dengannya. Pada hujung minggu, saya memandu ke rumah anak saya di luar bandar. Sebaik saya menekan loceng, menantu saya terkejut menyambut ketibaan saya. Ayah, kenapa tak beritahu nak datang? Saja nak jenguk Maya." Dia ada. Wajah saya serius melangkah ke ruang tamu. Maya yang sedang bermain dengan cucu saya melihat saya dengan riak tidak puas hati. "Ayah, ada apa hal datang sini?" tanyanya kasar tanpa bangun. Saya mengarahkan menantu membawa cucu saya ke bilik, lalu duduk berhadapan dengan anak saya. "Maya, apa yang kau cakap dan buat tempo hari? Ayah tak boleh nak maafkan." Saya bersuara berat. "Tapi, ayah faham kenapa kau buat macam tuh. Sebab itulah hari ini ayah datang nak merayu." "Merayu?" Maya menyindir. "Tolonglah minta maaf dengan istri ayah. Dengan Siti. Sebab ngau, dia terlalu menderita sekarang. Makan tak lalu, tidur pun tak boleh. Kalau macam ni terus, boleh bawa maut." Suara saya menjadi rayuan tanpa sadar. Tetapi, riak Maya kekal dingin. "Untuk apa? Saya cuma luahkan apa yang patut. Elok sangatlah tuh. Musang berbulu ayam dah tunjuk belang kan?" "Maya," saya menjerit memarahinya. "Kenapa mulut kau jahat sangat nih? Dia tuh istri ayah. Orang yang ayah sayang." "Sayang? Ayah memang dah buta deh ilmu pengasih perempuan tuh. Mata ayah dah kena tutup sampai tak nampak apa-apa." Kami bertekak lama di ruang tamu itu, melempar ayat-ayat kesat yang melukakan satu sama lain tanpa mencapai jalan penyelesaian. Akhirnya, karena terlalu letih, saya berdiri. "Cukuplah. Tiada guna ayah cakap dengan kau lagi. Ayah balik dulu." "Baliklah. Dan jangan berani tunjuk muka kat sini lagi disebabkan perempuan tuh," tegasnya. Saya melangkah keluar dengan langkah yang berat, tangan saya menggeletar menahan geram. Timbul penyesalan mendidik anak, mementingkan diri sebegini. Sesampainya di rumah, saya tidak sampai hati menceritakan perbalahan kami kepada istri. Saya hanya beralasan, Maya perlukan sedikit masa lagi. Dia akan faham. Istri saya seakan percaya tapi tidak, hanya melepaskan satu senyuman tipis. Keadaan damai yang janggal itu berlarutan beberapa hari sehinggalah hujung minggu seterusnya menjelang. Hari itu istri saya sibuk di dapur dari pagi.
wajahnya berseri kembali. Abang, hari ini kan hari jadi Maya. Saya ada masakan sup tulang dengan rendang daging kesukaan dia. Petang nih kita pergi jumpa dia boleh? Kalau saya sendiri yang mula-mula minta maaf, mesti dia akan lembut hati. Mendengar kata-katanya, hati saya tersentuh teramat sangat. Sesudah dihina dengan kata-kata keji tempo hari, istri saya masih ingat hari jadi anak saya. Kenapa anak saya langsung tak nampak betapa mulia hatinya? Boleh sayang, kita pergi? Bila Maya nampak keikhlasan nih, dia mesti akan buka hati. Kata saya penuh harapan. Pada jam 4 petang, kami membawa juadah yang disediakan dengan penuh kasih sayang dan memandu ke rumah Maya. Namun, apabila loceng pintu ditekan, kami hanya disambut wajah dingin yang sama. Kenapa datang sini pula? Maya sekadar membuka daun pintu sedikit, bertanya dengan curiga dari rekahan pintu. Maya, hari ini kan hari jadi awak. Macik buatkan sup tulang sikit. Boleh kita masuk makan sekali? Istri saya tersenyum mesra menghulurkan beg makanan. Namun Maya tidak menyambutnya. Malah dia membalas kejam. Siapa yang minta benda nih? Saya tak hadap, Macik bawa baliklah. Maya, saya menengking tetapi Maya mengabaikan saya. Kan saya udah beritahu sebelum nih. Disebabkan perempuan nih, ayah jangan jejak kemari. Ayah ini memang dah jambi betul. Maya, Macik minta maaf sangat kalau ada salah. Macik yang mula-mula minta maaf. Tolonglah jangan macam nih. Istri saya memegang lengan Maya separuh merayu namun dengan kasar Maya menepis. Jangan pegang, geli aku. Perempuan macam kau nih berani berlagak jadi mak kepada aku. Bekas makanan di tangan istri saya jatuh berderai ke lantai. Prang. Bunyi bekas kaca pecah bersama limpahan sup tulang panas menyimbah di atas kaki istri saya. Istri saya menjerit kesakitan dan terduduk di atas lantai. Namun Maya tidak kelihatan terkejut. Malah, dia memandang hina ke bawah ke arah istri saya dan berkata, cukup-cukuplah nak berlakon. Menjijikan. Pada saat itu, seolah-olah ada urat yang terputus di dalam kepala saya. Kata-kata kasar anak saya bersulam rintihan. Istri saya bergema memukul gegendang telinga saya. Saya kaku. Tidak boleh memproses realiti adegan mengerikan ini. Istri kesakitan disimbah sup panas namun darah daging saya melihat dia seumpama jijik pada seekor serangga. Realiti ini meletakkan saya dalam keputusasaan yang mendalam. Maya, kau gila ke? Saya tersedar dan menjerkahnya. Saya kelam kabut memapa istri saya. Kaki istri saya kini bengkak kemerah-merahan. Sayang, abang bawa pergi hospital sekarang. Walaupun begitu, Maya tanpa sekelumit simpati merenung saya. Penting sangat ke dia pada ayah. Ayah nak tertipu dengan lakonan dia ke? Lakonan? Kau nampak dia berlakon. Kau buta tak nampak dia tengah sakit. Tubuh saya menggeletar. Saya benci darah daging yang keluar dari perut saya boleh jadi terlalu kejam. Mak saya dah meninggal 5 tahun lepas. Betina nih penipu yang nak rompak harta bapak saya je. Kata-kata Maya melepasi segala had moral, menyebabkan kewarasan saya mulai hilang. Namun, saya tidak dapat melepaskan tumbukan pada anak sendiri. Saya sekadar memapa istri saya bangun menatap tajam kepada Maya penuh kebencian. Ayah takkan maafkan apa yang kau buat hari ini sampai ayah mati. Jangan sesekali muncul depan mata ayah. Dengan lafaz amaran itu, saya memapa istri saya beredar. Sepanjang pemanduan ke unit kecemasan hospital, istri saya menitiskan air mata, tanpa suara melihat keluar tingkap. Saya tidak dapat melakukan apa-apa selain menggenggam erat tangannya. Walaupun telah mendapatkan rawatan dan pulang ke rumah, suasana kami diselubungi kesunyian total. Malam itu, buat kali pertama, istri saya tidak berpaling dari saya. Dia menyembamkan mukanya ke dada saya dan menangis tersak-kesak ibarat anak kecil. Abang, saya nih orang jahat sangat ke? Saya yang hancurkan hubungan abang dengan anak abang ke? Patut ke saya berambus dari hidup abang? Bahunya terhinjut-hinjut. Saya mendekapnya dengan sekuat hati. Bukan sayang. Awak tak bersalah sikit pun. Ini semua salah abang. Abang salah didik dia. Abang minta maaf sebab gagal lindungi awak. Maaf sangat-sangat. Selepas malam itu dari luaran istri nampak oke.
tapi dalam hatinya terdapat parut yang mendalam. Dia kehilangan ketawanya, dan kerap kali di malam hari dia merintih dihantui mimpi buruk. Melihatnya begitu, kemarahan saya terhadap anak sendiri bercampur rasa tidak berdaya. Bagaimana nak memulihkan hubungan hancur ini? Bagaimana nak kembalikan senyuman istri saya? Saban malam saya buntu. Saya pikir, masa merawat luka dan tanpa sadar sebulan telah pun berlalu. Sepanjang masa itu, tiada satupun panggilan dari Maya. Saya pun tidak mau menghubunginya. Pihak dialah yang harus mulakan memohon maaf. Istri saya perlahan-lahan mula pulih. Sesekali memulakan bicara, kadang-kadang melempar secebis senyuman. Itu pun sudah memadai buat saya. Tetapi saya tahu, luka pada hatinya belum tertutup penuh. Dia masih sukar mengendalikan layanan terhadap saya karena status hubungan dengan Maya. Tiba-tiba pada suatu petang, istri saya menegur, "Abang, apa kata kita pergi jumpa Maya lagi sekali?" "Nah buat apa jumpa budak tak guna tuh?" Saya menjerkah tanpa sadar. "Dia buat sayang macam nih, nak dengar dia maki lagi ke?" "Tapi bang, kita tak boleh terus hidup bermusuh. Dia kan anak darah daging abang." Biar saya sujud merayu minta maaf. Saya minta ampun janji tak muncul depan dia lagi. "Jangan mengarut." Saya memotong bicaranya. "Awak tak bersalah. Dia yang kena minta maaf. Tapi ini tak boleh berterusan." Abang terseksa di tengah-tengah. Saya tak nak jadi asbab seorang bapak putus tali silaturahim dengan anaknya. Air matanya menitis. Melihat dia yang terlalu naif ini, hati saya bagai dicarik-carik. Perempuan berhati mulia ini akhirnya terheret menderita. Pada pikiran saya, ini semua salah saya. Akhirnya, saya tewas kepada rintihan istri, berjanji untuk bertemu Maya buat kali terakhir. Saya mau menyampaikan ketulusan istri agar hati anak saya terbuka. Saya meneleponnya dan mengajak kami bertiga makan malam bersama hujung minggu nanti. "Ini pertemuan terakhir. Kalau kau tolak lagi, ayah tak anggap kau anak ayah lagi." Suara tegas saya memaksa dia bersetuju dengan berat hati. Saya menggantung harapan tinggi pada hari tersebut. Namun, saat itu saya tak tahu bahwa makan malam tersebut bakal mengheret kami semua ke lembah tragedi paling gelap. Pada malam yang dijanjikan, saya dan istri tiba di ruang privasi sebuah restoran masakan Melayu premium. Sengaja menempah tempat mahal agar suasana yang tenang serba sedikit melembutkan hati Maya. Istri saya telah menyiapkan hadiah mahal sehelai selendang jenama berprestis kegemaran Maya. Mungkin kalau Maya tengok selendang nih, dia akan tahu niat jujur saya. Keluh istri saya sambil mengusap balutan hadiah tersebut dalam debaran. Saya pegang erat tangannya. "Ya, semuanya akan oke malam nih." Walaupun dalam hati saya risau teramat. Tak lama kemudian Maya membuka pintu masuk. Biarpun dia tiba tepat masa, mukanya sedingin kutub utara. Tidak sekalipun matanya memandang saya maupun istri apabila melabuhkan punggung. Sunyi, hidangan terbentang penuh di meja. Saya coba ceriakan suasana. "Maya, rendang daging kat sini memang terkenal, makanlah banyak-banyak." "Ya." Hanya jawaban pendek, tangannya pun tidak mengambil sudu. Akhirnya istri saya yang memecah kebuntuan. Menyorong kotak selendang itu dengan tangan tergetar-getar ke arah Maya. "Maya, dulu Mas hari jadi, Macik minta maaf keadaan kelam kabut, tak sempat nak beri hadiah dengan elok. Walaupun lambat, terimalah nih." Maya hanya mengerling pada balutan itu. Saya tak perlukan benda Allah nih. Wajah istri saya bertukar kaku dalam sekelip mata. Tangannya tergantung di udara tanpa arah. Saya dah tak boleh tahan. "Maya, cukup-cukuplah perangai kau. Dia nak gembirakan kau." "Gembirakan apa?" Maya meninggi suara memotong bicara saya. "Ayah jangan nak merepek lah. Sakit telinga saya dengar. Dia bukan mak saya. Dia cuma nak melekap dekat ayah dan curi kekayaan keluarga kita." Prang! Bunyi jeritan Maya diiringi jatuhnya gelas minuman istri yang hancur berkecai ke atas lantai. Wajah istri saya pucat lesi karena terkejut dengan hamburan Maya. "Maya, tergamaknya awak cakap macam tuh. Apa salah saya pada awak?" Suara istri saya menggeletar syarat kekecewaan. "Apa salah kau?
Kau rosakkan bapak aku. Ayah dulu nampak sehat bertenaga, tapi lepas jumpa kau, hari-hari nampak macam mayat kering. Kau ingat aku tak tahu apa kau buat pada ayah aku tiap-tiap malam. Orang tua tak sadar diri. Segala perkataan kotor dan lucah meletus dari mulut anak perempuan yang saya sanjung. Ia bukan setakat hinaan, malah ia adalah penghinaan terkejam kepada kewujudan serta peranan seorang perempuan bernama istri. Saya terbangun dari kerusi mengejut. Kau nih gila apa? Marah yang mengaburi kewarasan saya membuak. Salahkah apa saya cakap? Ayah nak tengok cermin tak macam mana ayah nampak teruk sangat lepas jumpa betina nih. Dia tak cinta ayah. Dia gunakan ayah. Kalau ayah rebah pengsan esok lusa macam mana? Pada saat itulah istri saya hilang sabar dan terus bangun. Matanya mengeluarkan limpahan air mata berterusan. Maya ini terlalu melampau. Awak tahu tak betapa dalamnya ikhlas saya pada bapak awak. Tergamak awak labelkan macam tuh, bantah istri saya dengan suara yang menggigil. Manakala Maya hanya menyinis memandangnya dari atas ke bawah. Ikhlas? Perempuan murahan macam kau tahu pasal ikhlas? Kau cuma pentingkan duit dan nafsu. Kesian betul ayah saya. Dalam kelipan mata sebelum Maya habis bercakap, istri saya mengangkat gelas kaca berisi air lantas menyimbahnya tepat pada muka Maya. Air sejuk yang basah itu melencunkan baju serta muka anak saya. Seisi bilik itu terpaku. Suasana terhenti. Baik saya, Maya maupun istri tidak pernah menjangka tindakan drastik tersebut. Terduduk dengan muka basah kuyup, beberapa saat kemudian barulah Maya sadar keadaannya dan terus memekik lantang. Perempuan ini memang dah gila. Maya terus menyerang mencengkam ke arah istri saya persis harimau betina lapar. Berani kau simbah air kat aku? Kuku tajam Maya ditujukan ke muka istri saya. Namun refleks saya segera bertindak menghalang dan mencengkam kuat lengan anak saya. Berhenti, jeritan saya menguasai ruang bilik kecil itu. Namun dibalut api kemarahan, Maya meronta-ronta dengan gila ingin membebaskan tangan saya. Lepaslah ayah, saya nak bunuh betina nih. Istri saya menyorok di belakang-belakang tubuh saya dalam ketakutan. Karena tubuh istri yang lemah itu, hati saya kembali hancur. Ini semua akibat kesilapan saya. Maya, sadarlah sikit. Kau yang mulakan. Kenapa kau nak hina istri bapak sendiri macam tuh? Teguran saya diibaratkan menyimbah minyak petrol ke dalam marak api kemarahan Maya. Istri? Betina tuh istri ayah? Nampaknya ayah dah buta kena ilmu hitam. Apa dia dah sumbat dalam tekak bapak aku sampaikan bapak sanggup menangkan dia lebih dari aku darah daging bapak sendiri selama 40 tahun? Rolongan derhaka Maya menikam dada saya. Ketika itulah Maya berjaya melepaskan cengkaman tangannya. Tanpa teraga-agak lengannya terus disasarkan menarik sejambak besar rambut istri di belakang badan saya. Arha! Rintihan nyaring terbit dari bibir istri bersama badannya, yang ditarik secara paksa tersembam ke hadapan. Maya mula menggoncang rambut istri seperti merasuk sambil menjerit, "Perempuan sundal, kau hancurkan keturunan aku. Berambuslah dari mata aku." Semasa mata saya menyaksikan perlakuan ganas itu, kepala saya terasa diketuk dengan hentakan kuat. Istri saya, wanita yang sudi menghabiskan hari tua menjaga saya, diperlakukan seperti hewan oleh putri kandung saya sendiri. Detik seterusnya, saya tidak pasti apa yang sedang berlaku. Pang! Tamparan yang terlalu laju dan berdesing kuat bergema. Masa seakan membeku. Telapak tangan saya merasai pedih dan pijar. Manakala anak di depan mata saya memegang pipinya sambil terbeliak memandang saya. Tangan yang tidak pernah sedetik pun menamparnya sejak kecil, telah bertukar menjadi senjata hukuman paling membinasakan. Ayah, keluar erangan dari bibir anak yang kecewa dan dilukai. Air mata besar Maya membasahi bajunya. Saya sendiri memandang tapak tangan saya dalam kengerian. Saya telah menoreh cacat parut kekal dalam memori anak saya sendiri. Kau, dada saya naik turun. Kau tergamak sakiti istri ayah. Perasaan bersalah, marah, duka bergabung membungkam kerongkong saya. Istri saya sudah tersimpu di lantai merintih dalam tangisan memerhatikan babak jijik tersebut. Ayah tampar saya? Rintih anak yang menggigil ketakutan. Ayah,
sanggup ketepikan anak ayah demi wanita ini. Pada saat tersebut saya lihat semua rasa cinta dan hormat di mata anak saya telah padam ditelan dendam dan hinaan. Kesilapan tak termaaf ini tidak dapat diundur. Dengan ego kemarahan menutup deria rasional, saya seperti memutar belit reality lantas menanam duri beracun terakhir di benaknya. Ya ayah tampar, selagi kau tak melutut minta maaf dekat ibu kau nih, kau bukan lagi anak ayah. Berembus kau dari mata aku sekarang, jangan sesekali kari ayah lagi. Kata-kata dari mulut saya adalah yang terkejam. Mendengar amaran ayah kandungnya, runtuhlah segalanya. Maya tidak membentak lagi, sekadar merenung kelam kosong sebelum berjalan terhuyung-hayang membukakan pintu untuk beredar. Bam! Pintu dikatup laju memutuskan ikatan silaturahim 40 tahun pertalian darah bersama anak sulung saya. Kini, cuma berbekalkan tubuh longlai bersama seorang istri di lantai yang esak tangisnya bertali arus, saya memandang lelangit atas mencari arah tuju. Sesuatu panas mengalir dari kedua kelopak pipiku, air mataku. Dengan kedua tangan ini, sayalah pemusnah institusi keluarga sendiri. Kebahagiaan kedua saya berkecai tanpa baki. Dan waktu itu, saya buta untuk tahu bahwa ia merupakan jalan singkat yang akan menjatuhkan saya lebih dalam, sehingga saya terpaksa merelakan dia pergi. Malam tatkala anak sendiri diusir pergi, perjalanan balik menaiki kendaraan sunyi menjerut tekak. Saya tak sanggup bertentang mata dengan istri. Kesakitan menampar anak terukir di kepala, manakala kecederaan melindung marwah wanita yang kusayangi membedal bahu saya keras-keras. Di kerusi sebelah, istri bersandar menitiskan mutiara jernih di kaca tingkap tanpa bunyian, setiap terseduh sedanya membelah-belah tangkai hatiku. Sampai sahaja di kediaman kami dia lekas memasuki kamar seraya mengunci pintu. Diri ini hanya berani melontar diri ke sofa, melamun dan menyesali segalanya hingga menjelang subuh. Apa aku patut menamparnya sebegitu rupa? Anak yang disambut ke atas duniaku dengan air mata sukacita. Langkah awal tatihnya, panggilannya ayah, segalanya hancur ditindas ego keganasanku. Besok pagi harinya dia menyejak kaki keluar kamar dengan kelopak mata membengkak-bengkak teruk. Mengelak tatapanku mekanikal gerakannya dalam penyediaan rutin sarapan kami. Bersua bertentangan di meja panjang ini, bisu tanpa bunyi perbicaraan. Meskipun setakat gigitan mengunyah juadah, ianya menjengkelkan berbanding tekanan udara berat membunuh emosi sekeliling kediaman. Siti. Akhirnya mulutku memberanikan teguran. Namun matanya tak sudi diangkat jua. Abang nak ucap maaf. Terlampau. Emosi kemarin. Tidak mengapa, celahnya menepis teguranku ringkas. Bukan salah abang. Segalanya dosa padaku. Balasan suram suaranya bagai dahan mereput patah ke bumi. Semenjak saat itulah, zon sejuk kutub mendiami kediaman ini. Jauh jarak antara kami membesar setiap tika. Enggan bertutur kata atau ketika bermalam sekatil dia sanggup berpaling menjauhiku sentiasa. Sesekali jariku menggapai ingin mengusap bahunya, tangkas melenting dia menghindar badannya menjauh. Ibarat sentuhanku berisiko meremukannya, dia seakan dipenjarakan di alam berdinding gaib ciptaannya sendiri. Memori bergelora kehangatan asmaranya menjadi suatu ilusi indah kenangan yang takkan kualami sampai kiamat. Ini membikin hatiku meletup di dalam dada ketakutan teramat. Berpisah dengan zuriat sendiriku sudah memadai malapetaka, kini perempuanku juga berada di fase ambang lenyap perpisahan memualkan diriku. Mencari jalan damainya adalah keutamaan mutlak. Pelbagai wangian mawar diletakkan, menyingsing lengan memasakkan dia juadah untuk menjamahnya. Cuma balasannya, terima kasih, senyum hambar sekelumit tersenyum, tiada lagi girang tawa secerahnya. Pintu emosinya berpalang rapi selamanya. Genap sudah seminggu tempoh perit kedinginannya. Kian tak terlawan dengan rasa tersesak-sak tekanan sekeliling, lalu kuncikanku bilik tidur kita duduk tepat berselentang dengannya di situ juga. Sayang, tolong kita bicara dari hati demi surga kita. Mahu sengketa ini bertahta sampai bila? Aku menagih dengan tangisan tersekat. Dia memakukan pandangan bawah buat waktu lamanya, lantas mengangkat merenung mataku, duka dalamannya tak terbendungkan lagi. Kita berpisah saja.
Permintaan maha ditakuti berlegar masuk dari tubir mulutnya bagai merenggut roh kelakianku. Apa? Berpisah? Kenapa merepek macam nih? Serentakku berdiri menegak dari tempat dudukku. Keranaku memusnahkan talian darah anak dan bapak. Enggan kuredakan penderitaan abang kerana hadirnya diriku menconteng arang lagi. Penderitaan? Kebahagiaan abang lahir detik engkau hadir sayang. Budak tuh hanya egoistik sesaat, dia pasti memulih waras nanti. Bantah diriku sepenuh hati. Tidak, dia tak mungkin baik balik. Cepat dia merespon dan menggelengkan perlahan. Selagi saya di sini, Maya mustahil ikhlaskan pengampunannya buat saya. Lagi pula, saya tak berupaya bertahan menghadapi kekecewaan muka ayah, diderhaka tatkala saya berdosa, menyiksa abang. Saya umpama wanita jalang tak berguna. Lantas air mata istri berjujuran di atas kerusi rotan yang sepi. Berdebuk aku menghenyak kedua-dua lutut melutut hadapannya, serentak memecahkan rintihan. Tolong sayang, janganlah merayu berbunyi begini. Semuanya kerana abang. Biarlah abang berjalan pergi sendiri menunduk lutut untuk minta ampun dari Maya. Janji padaku berjanji segala kekal bersamaku, usah ucap bicara berpisah padaku. Abang merayu, menggomol kelim kakinya dan meratap macam bocah di pinggir jalan, namun dengan bekunya dia melepaskan rentapanku. Terlewat sudah abang. Hal pribadi yang sudah melampau jauh antara dua perhubungan berantakan teruk. Diiringi dengan langkahannya mendekati sebuah beg galas bersaiz kecil, perjalanannya melarikan diri keluar dari sini yang sengaja dia siapkan malam tersebut. Kekuatan cinta sememangnya berkeupayaan tertinggi menyelamat segalanya. Akan tetapi jika menongkah arus keluarga ianya terlalu rentan jua. Walau segigi manapun kasih dipadu asmara, anak adalah zuriat mustahil terpadam daripada sejarah si orang tuanya. Remuk diriku tersepit dari belitan dua pertalian yang berkontra. Setelah menyahkan anaknya sendiri, kini istri mengiringinya dalam ketiadaan bayangan dari rumah ini juga. Kekosongan sepi dunia telah menjadi hak milikku. Sayang, tolong jangan pergi. Saya menjerit ke belakang badannya tatkala dia mencapai tombol pintu beredar pergi melepaskan takdir cinta abadi yang kembali. Berdiam diri melepas istri. Adakah takdir harus aku menyerah menamatkannya kembali fase di permulaan kekosongan lalu? Sejurus dia mau tombol daun pintu dipulas, saya menerpa bak kerbau amuk sekuat daya. Tak boleh. Sayang, tak boleh pergi. Kedua belah pergelangan lengannya dijerut tanganku erat-erat menahannya berlutut memohon simpati. Mata-mata panas cecair sedih melimpah pipiku tidak jemu. Sepanjang 65 tahun bergelar khalifah di Maya ini tidak pernah perlakuan semurah harga ini kubikin kepada manusia merayu sedemikian rupa melainkan kepadanya. Menepis kudratku tapi ku tetap keras menahan pelukannya. Kalau istri pergi dari kehidupan ini, abang sebatang tubuh, benar abang tak terdaya hidup bernafas. Jeritanku di dada bergaung menamatkan langkahnya kaku statik seketika. Mutiara air di wajahnya mencucur sama laju. Akan tetapi, tiada solusi abang. Dia mencelah berbisik, sabar ada sayang. Biar abang usahakan sebaik mungkin. Hanya beriku masa sehari. Sehari cuma. Temani abang sehingga mentari lusa, sekiranya gagal memujuknya, aku sendirinya lepaskanmu pergi. Tercungap suaraku berterusan berikan rayuan, terhujung penghabisan nafas yang semput. Mungkinkah kesungguhan itu diterima logik emosinya? Menatap terdiam diriku sebelum mengakhiri anggukan lesunya akur setuju. Kita melayani katil tilam malam harinya namun membataskan ruang pisah teramat kekok di renggang perbatasan kita. Mana dayaku dekatinya di saat ia berputik benci padaku sebegini? Ku batalkan niat tidur memerah segenap ruang saraf kepala untuk merangkai dia, mendapatkan semula sayang anak istri memaafkannya dari segenap ego yang membentengi. Setelah subuh berdandan fajar menyingsing tiba, nekat ku dapatkan ilham muktamadnya. Merangkak keluar menuju perpustakaan pribadi mini seraya menyeluk laci mengambil sebatang pendak Wattpad bersama warka surat kosong. Membalas pesanan secara digital talian ternyata mustahil memperagakan kekesalan murniku, lantas hanya tinta berbekas air jernihlah saja, ubat yang melenturkan permaafan telusnya.
Pena berdawat ditarikan pada kertas mulusnya, ke hadapan anakku Maya tersayang. Ayah yang tak berguna ini julung-julung kalinya mengirim bicara tulisan kepadamu setelah usia 40 tahunmu berlalu. Merendah diri pertama kalinya, ayah ingin menzahirkan maaf seikhlas kalbu karena keganasan tangan singgah di pipimu. Kelakuan keji dan tercela pastinya dilaknat sesiapa juga. Sampai mati menyesali kekesalan terlukanya perasaan yang paling dikasihi selamanya. Maya, ketahuilah, pasca pemergian ibu kandung, tersayangmu 5 tahun sebelumnya, ayah bak perahu hanyut tiada kemudi hidup terumbang. Ketabahan luar pribadi ayah pura-pura terzahir senyum padahal di pekat malam maut dari kesunyian menembak sanubari sentiasa. Bersendirian dalam istana lama, tanpa ratunya berhadapan kekosongan dinding terlalu menyayat penderitaannya. Ketakutan menantikan kegelapan membentang, maka lampu siang ruang utama menjadi temanku berserta alunan gemas stesen TV merangka mimpi aku, meringkuk sendirian, tersekat leher mengunyah suap demi suapan tidak kunjung lapar semalaman ini. Ayah lebih merelakan ajal untuk terlelap dari menahan sunyi perit sebegitu. Tetapi takdir bersua dengan Siti, umpama bayu oasis penghilang rindu di tengah padang Sahara panas menggelegak. Mengenalinya menyalurkan ayah ilmu menyemai tawa senyum selepas 5 tahun derita membeku. Ketibaannya pada waktu esok adalah penantianku, memecahkan gumpalan kebekuan kesunyian di setiap sel peluh, memancarkan keriaan tak tersangka bernafas tenang darinya. Kamu menterjemahkan dia si licik penjara harta simpananku. Akan tapi anakku duit sedunia dikumpul masih gagal menebus hadiah terbesar bernilainya kewujudan insan ini. Membidas ayah dihisap tenaga disedut oleh nafsu serakahnya? Itu kesilapan fakta kamu anakku. Ia adalah kontra sama sekali karena darinya ayah meraih semula nyawa terpadam bertenaga membentengi kekuatan harianku. Asmara hubungan ranjang sebanyak 3 ke 4 kali siang malam, pastinya dipandang serong kotor di minda generasi mudamu, akan meluahkan syahwat ketamakan manusia kerepot dan tua. Tapi bagi suami istri ia instrumen penyambung nyawa dan penutup duka paling diperlukan. Maya anakku, kasih sayang mendalammu terhadapku, dan rindu tidak terbendung atas arwah bunda sungguh mengagumkan sifat seorang putri nan solehah, akan tetapi putriku, ibumu tersemadi tenang, yang hidup patut meneruskan kehidupan dan pengorbanannya. Bunda takkan bermimpi suaminya terseksa dalam sengsara tanpa pengakhiran sebegini. Tanpa ibu tirimu ayah tak mampu menghidu mentari baharu, melepaskannya bak kembali ke lembah neraka sunyiku 5 tahun silam. Ayah kehilangan upaya menangkis kepiluan tersebut. Sehubungan itu ayah mohon. Dan mohon hanya menumpang kasih mengharapkan kelonggaran sekadar satu keredaan demi menghalalkan kemaslahatan bapak kandungmu. Ayah sedar ia permohonan berat egoistik tapi sekadar rintihan penghabisan kudrat akhir ayahmu buat sejati putrinya. Selesai sahaja tulisan itu dituliskan mentari mengintai bilik. Ada kotoran bertompok kesan percikan air mata yang gugur. Digulung masuk warka tersebut sampul di hadapan pejabat pos laju dengan khidmat tempahan terawal, lalu melangkah lesu sampai ke kediaman kita. Di kerusi ruang tamu mendapati sang ratu menunggu bagasinya sedia dihimpun di tapak tangan kirinya. Saya gerak dahulu, pamit lunaknya tapi sehabis lemah. Lantas kuhulurkan lembaran pendua kepada istri salinan warka asli ke tangannya tetapi ini, bacalah sebentar sebagai warkah permohonan ke Maya dari hati. Walau canggung diterima bacaannya, dia merungkai helaian bacaan satu persatu dengan ketegangan. Lengannya bergegar berpusar dengan empang air mengalir tiada putus menyirami pipinya. Meresapi tiap deretan kata itu terkesima memaku pandangannya kepadaku bisu menanti respons yang dikendaki sebagai penjudian mempertaruhkan nyawa muktamat. Untukku ini. Setelah senyap buat waktu menggunung, akhir bicaranya merungkai bisuan. Sayang tak sedar sedalamnya luka lompong kesepian abang. Suara mengongoinya dilanda serak sedih maha hebat. Rupanya insan ini membawa impak sebegini buatmu. Diusap warkah tekap pada dakapan seikhlas jiwanya dan menangis. Keampunan abang. Salahku cetek penilaian atas lompang kepritan abang bertanding melebihkan dukaku seorang. Tak mengapalah sayang tidak satu zarah pun kesalahan dipikul. Segalanya dosa kepincanganku.
Kedua saling menyucap kata ampun dan merengkuh erat kembali sentuhan ajaib selepas sekian kalinya menjarakan ego kita, seindah kehangatan dakapannya kekal dirasai di situ lagi. Siti janji takkan tinggalkan abang, bersama menantimu di sisi, biar kemarahan Maya takkan lebur ditelan dek zaman sekalipun, tetap temanimu. Mendengar kesungguhannya memancarkan nur cerah di ujung lorong gua tergelapku hari itu. Zaman pasca itu aman membadai resah menanti kedatangan berita Maya. Mengapa tiada dering dari warkah di pos tempo hari itu? Atau terbiar di tong sampah kemarahan terus-terusan tanpa dinoktahi? Kebimbangan menyelubungi 5 hari pasca serahan tersebut. Magis menjelma petang Jumaat penuh syahdu kediaman dikejutkan dentingan di pintu. Apabila pintu kukuak terpacul Maya dengan raut letih susut, kelopak mata berbungkus lebam tebal kesedihan. Ayah, mendakap terus ke dadaku dan runtuh memuntahkan segala ratap tangis yang disimpan. Maafkan Maya ayah, beribu dosa kejahilan menghina ayah. Dalam hening aku mengusap dahan rapuhnya air mata berkongsi jua mengiringi kemaafannya yang satu, seketika terlerai tangisnya lantas mendongakkan kepalanya menyapa wajah ibu tiri yang tercegat sayu membelakangi bapaknya itu, meluru tanpa peduli terlantai berlutut terus mendambakan pengampunannya dari ibu barunya. Ibu, beribu maaf kekilafan dosa Maya. Ampunilah hamba Allah ini ibu. Sayang tak perlu bersujud macam ni bangunlah nak. Istriku cemas mendirikan Maya, tegas si anak membongkok tak melepaskan genggamannya. Tidak, lepas menelaah risalah bapak saya dihantui jahilnya pribadi egoistik hancurkan bahagia ayah ibu. Mohon sangat kesudian kalian ampunkanlah. Maya dilanda penyesalan mendalam ke pangkal hatinya tulus sejati murni. Disitulah bersamalah istri mendekat ditariknya kedakapan syahdu menangis terharu bersamanya merungkaikan segala simpul permusuhan dengan belayannya, tidak perlu. Ibu juga berdosa tak beradab matang berhadapan ujian ini ibu maafkan nak. Malam nan suci membangkitkan bersatunya di satu meja makan terhidang juada membersihkan sepi kelam, menzahirkan pertukaran cerita rindu di lubuk hati masing-masing. Maya tak perasan ayahnya lemas dalam lemas kesunyiannya itu mengulangi permaafan. Ibu tirinya tenang membalas duka bersama membelai rindu kepadanya. Pertelingkahan terkunci damai bahagia mutlak membenarkan kesempurnaan perhubungan terukir semula untuk aku dan istri berbekal kehadiran anak sekeluarga jua. Ibu, selepas menikmati makan disapanya ibu lembut sekali. Mungkinkah dari saat ini layak kupanggil darjat seorang ibu? Disulami kacamata bersinar linangan haru istri ketawa terukir mesra. Ya sudah mestinya untuk permata anakku. Kami dinobat secara rasminya membina asas teguh keluarganya sendiri kelak diiringi kata pamitnya. Sila sayangi ibu bagai permaisuri ayah dan paparkan keserasianmu selalu karena senyuman itu bakti kebahagiaan dan pengubat lara anakmu. Ini, lebur sengketa lama lenyap mencair tak kembali. Kemudiannya bunga senyuman kekal terhampar indah. Maya tiba berkala di hari riadah membawa cucunda menceriakan kediaman, masakan istimewa dijamu dari air tangan ibu istimewa. Lagaknya seumpama takda apa kejadian meretakan wujud kembali sebagai komplot anak beranak bershopping membelah perbualan panjang di panggilan, tiada lagi batasan halangan asmara kami membara menjulang melintasi norma, 3-4 kali pusingan kerukunan berahi, tanpa berselindung menghamparkan semangat ranjang yang membahagiakan. Segala peri terbayar, rahmat keredaan putri sulung mengangkat impian bahagia di syurga, pribadi meremajakan ruang sunyi kelam dulu lenyap total. Sedar terik fajar dek dakapan hangat istriku bertiup sayang ucap selamat mekar menjadi candu di sisa pagiku. Walaupun tuntutan nafsunya membahang 3-4 putaranku tak mengira keratan masa menjadi letih, malah obat tonik semula jadi menyalur memulih keperkasaan batin seusia awal 30-an, berlegar menakjubi kekuatan tubuh badanku sedari. Hari ke hari. Kriaan rumah bersambut ketibaan putri di samping menantu bercengkrama cucunda nakal berlari, istri berjiwa nenek menjaga hidangan cucunya, paparan gambaran kehidupan utuh disempurnakan buat impian selama hidup tercapai terjelma nyata di depan mata ini. Sesekali berbisik sang anak, ayah bertua punya insan budiman sebaik ibu, barulah faham mendalam pesona cintanya, mekar merelakan bapa. Terawang perasaanku bangga dikurniai wanita permata syurga.
Pentas bahagia terhimpun ke acara perkelahan keluarga, menyambut sinar redup kuti memayungi Taman Botani Perdana. Di bentang tikar mengkuang merasai juada bekal nasi campur istimewa hidangan si ibu berkongsi suapan, si cilik berkejaran padang menghibur Ria dititip kerlingan manja puteri menantunya. Berlabuh pelukan sandar di kerusi si ratu terucap syukur di sanubarinya. Abang betapa syurga kurasa. Andai tidak terjaga mimpiku nih alangkah sempurnanya. Sayang, ini takdir anugerah ilahi buat kita. Pimpinku mengusap manja bahunya memandang kebesaran. Ilahi menukil tawa gembira tak disangka cucuku merapat polos. Atuk, boleh tunjuk bercium dengan opah. Pinta aneh membahang merah kedua muka kami diperhatikan menantu memecahkan sorakan setuju. Silakanlah abang. Kami dibuai sorakan segan tapi manis melambai asmara kasih. Dirangkulnya muka ratu hati terus dibuaikan dahi mengucupnya mesra bibir istri. Gegaran tepukan membadai disulami deruan angin nyaman melakar pelengkap surga duniaku tak terjangkau perbandingannya. Kamar malam mengulik lena kita berdiskusi perihal meriahnya agenda berkelah. Semua terasa ajaib dikelilingi kaum kerabat kita sayang. Ulasku. Mencela dirinya mendakap padu dada si suami. Ialah takdir atas perjuanganmu tak menyerah kasih. Oh tidak, tanpa kesabaran cintamu neskaya kekosongan bilik lama aku menelan kematian awal bangkai bernyawa tuh. Bergema derai tawa bersautan menidak pujian masing-masing. Cuma abang, dihembusnya berahi mencarik telinga dan dadaku dalam kelambu. Pergi berkelah meletihkan membakar tenaga membuat gelora tubuh saya malam harinya rasanya bang. Mengertikan ayat kiasan seraya ketawa usikan dilemparkan, mari pindahkan bahang gelora asmara ke abang nak. Sengajaku gertak di hidang rempuhan manja istri mengakhiri penjelajahan nafsu paling meledak suci dan romantis di tahtanya menokta syahwat memuncak ikrar janji pengharapan melayar asmara meniti mentari bersama abadi cintanya, buat selamanya tiada gundah sepi merajam hatiku. Bersuamikan Dewi Permaisuri termulia, menatangku persis permata, dikelilingi keluarga bahagia menantu serta generasi harapan suci, terukir mekar. Kehancuran takdir istri terkorban melenyapkan 5 tahun terhina bangkit bersinar limpahan rezeki dikurniakan ilahi tidak terhitung agungnya. Tiap buat insan di luar sana mengalami ranjau dukanan serupa. Janganlah mudah menggadai sinar harapan di hujung simpang. Percaturan takdir berputar mendakap hadiah dari ilahi menembusi tembok tua umur menghalang pelusuk penyatuan. Keberanian menyahut bahagia harus digenggam tekad, neskaya kepahitan ditebus. Iktibar pengajaran moral karya sastra melampaui kisah romantik usang, tapi refleksi mengorek rohani kewujudan diri. Bahwa lompong perit sunyi menjara sel jiwa pemikiran penyakit berjangkit, Zuria selalu memandang enteng penderitaan batiniah penjaga ibu bapa bertarung derita, maka takdir pertemuan bukannya pelampias nafsu murah. Tetapi jeritan manusia kehausan peneman bergelut survival memegang ranting pautannya membentang takrif umur, tiada batasannya perubatan kedukaan ini. Pertikaian waris menidak ibu tiri mendalami emosi peralihan generasi, adakah wajar bakti dikurung ke zaman nostalgia lama, dan melarang makmumnya membina sayap baru melebarkan senyuman manis? Pemenang sejati miliknya yang memberani mendobrak kepompong kebiasaan masyarakat membina ikhlas di lidah kata, andai penderitaan menyelubungimu. Beranikan rentas dan julurkan tali, berikan kemaafan jika bonda ayah melamar takdir baru. Hak milik hayat milikmu tidak boleh dirampas siapapun. Naratif sekadar karya tauladan ilustrasi fiksi bebas memupuk pandangan pendidikan falsafah hidup. Penulisan manuskrip disulam pedihnya hibah tak tipu barangkali realiti berlaku di luar pintu jiran Anda juga. Ketabahan Bapak bergolak meruntuh pertalian ego diabadikan sebagai teladan terbaik, keluarga teguh berpaksikan tulusnya kebahagiaan. Terharu luangkan secebis butang like, as you subscribe buat dukungan cerita sebegini. Jika ada kisah kemelut tersendiri berkongsilah titipan Anda menyingkap rahasia pengobat trauma lara. Nantikan kisah menyentuh perasaan selanjutnya. Terima kasih.